For di aña pasa Banco Central a duna e banco aki 12 luna pa habri su prome filial na Aruba. Nos ta asina leu cu asina yama FCIB, First Caribbean International Bank, ta operando na Aruba. Nan motivacion ta nos potencial economico cu un banco nobo funcionando, nos ta tende di Asociacion di Banco con esaki ta afecta e scenario competitivo entre banco comercial na Aruba. Indicador economico prometedor ta atrae establecimento di e First Caribbean International Bank na Aruba. E compania madre di banco aki ta e CIBC di Canada, Canadian Imperial Bank Commerce. Banco Central ta mira espacio pa otorga e di 5 licencia pa un banco comercial. Pero prome cu esey, kico Banco Central ta observa? Presidente di Asociacion di Bankero ta duna nos un idea di esey. Mi ta kere uni na e ta wak ja, e banco riba su mes. Ken ta tras di e banco, si un banco di famia, of un banco internacional, mi ta kere e ta wak tambe ken, manera bisa e doñonan, tambe un otro caminda nan tin operacion, nan ta wak e reputacion e integridad di e doñonan y tambe di e banco riba su mes. Y naturalmente un banco tambe tambe cu un tambe mester presenta un business plan specifico di kico e meta ta pa e banco na Aruba, anto unda nan kier bay. Y mi ta kere a base di esey tambe Banco Central ta evalua. Naturalmente nan mester bin cu capital, cu nan mester tin capital tambe cu nan mester hinca den e transaccion of cu e binimento di ponimento un filial nobo. Dus, den mi concepto, esey ta e credencial nan mas importante y cu Banco Central ta wak. Awor, kico establecimento di un banco comercial mas ta significa pa nivel competitivo bou di banco comercial ya estableci na Aruba? E ta crea un landscape un tiki mas competitivo caba, mas banco semper ta por ta duna un tiki mas dolor di cabes, paso nan tambe ta bin pa competi, nan ta bin pa gana mercado, nan ta bay bin anto uno, no solamente pa competi riba cliente, pero un cos cu ta pasa hopi tambe, cu nan ta bin anto nan ta busca e miho talento nan, cu por tin den banco nan local na Aruba. Kiermen den banco nan local nan por ta bo pa haya uno cu por ta cliente nan nobo ta dicidi cu hey, laga mi bay wak kico e banco ta ofrece. Ademas di esey, ora cu cualkier banco comercial nobo subi nos mercado, evidentemente, ta yega cu su propio strategia corporativo. Eu vi bem uma strategia um tiki disruptivo, porque não trabalha, então não está net um tiki mais bom com interesse, porta ora não começar também na operação tá hobby mais chiquito com outro banco não comercial, sei que com um gasto tá hobby menos e na afford trabalhar com margem não hobby mais slim, bijvoorbeeld si nan ta tuma un time deposit na 2%, nan por zet uit na 3%, unda ganashi di 3% y nan por cubri tur nan gasto nan y keda cu nan ganashi. Terwijl banco nan mas grandi cu tin riba 100 empleado of riba 200 empleado mes, bo no por afford di traha cu margen asina chikito, paso fin di luna bo no ta cubri bo gasto nan. Pero banco nan comercial nobo ademas ta competi pa haya cliente, pero ta competi tambe pa likides. Paso tur banco ta traha cu likides, ta traha cu placa di otro hende, nos ta cu placa di spaargelden nan termijn deposito's, anto esey nos ta zet uit na lening, anto asina un banco cu ganashi e banco ta traha. Dus nan ta bin y pa nan por opera nan mester tin likides, kiermen nan ta bay competi riba mercado di likides cu interes. Esey lo por hasi cu nan ta bay ofrece interes nan mas halto pa spaar. Esey ta hasi e ora cu banco nan local tin cu bay hisa nan interes pa spaar. Di otro banda, e por tin un efecto tambe cu e interes di lening nan por subi, pasobra ja, si e margen ta bira mucho chikito, banco nan no ta den negoshi pa perde placa, mescos cu ningun comerciante. Dus por ta tambe por interes nan ta subi. Pero den nan caso e ora cu nan operacion mas chikito, nan si por keda mantene un interes menos tin actual of at least un tiki menos. E situacion aki ta mustra eventual presion competitivo evidente, ora un banco comercial mas chikito establece, riba un scenario caminda ya tin otro banco nan comercial mayor funcionando. E ta cambia e competitive landscape manera nos papia di dje. Sin embargo, ora bo ta banco nan grandi, bo mak mee con aki caba, bo ta prepara pa nan, anto, ja, bo ta welcome nan, no? With all the good senses. E ehecutivo bancario ta enfatisa cu banconan nobo por afecta e hasta e costo operacional di un banco existente si purba atrae e miho talentonan di e banco. Giovanni Muller, Noticia Awenochi.